Nan dam cio hna maw? Lungmali phusin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 tho ni hnih zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Tidim peng ah sac kuttang rianṭuan No CDM pawl thlahlawh an pe kho hna lo. Chinram Tidim peng chungah sac ralhrang kuttang rianṭuanmi No CDM pawl cu thlahlawh lak caan ah sac ralhrang nih thlahlawh an pe kho ti hna lo i thladih ni September ni 30 ah thlahlawh an chuah khawh hna lo kong le fimcawnnak zung rianṭuan pawl cu August thla le September thla thla hnih ca an pek khawh hna lo kong Tidim khuapi tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralhrang kuttang fimcawnnak zung rianṭuan pawl cu atu zarh chungah August thla ca hi pek an timh hna tiin kan theih. Peng-u zung nih tangka an kua kho hna lo i thlahlawh an chuah kho rih hna lo tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Tidim khuapi chungah kahdohnak a chuah hnu in Tidim peng chung um sac ralhrang kuttang fimcawnnak zung rianṭuanmi pawl cu a caan hmaan tein thlahlawh an hmu ti lo i June thla dih ah May thla ca, August thla dih ah June thla ca le July thla ca tiin thlahlawh an pek hna. Pension thlahlawh cu thla nga chung tiang hrawng an pe ti hna lo i September 23 thawk in Tidim khuapi hrambunh Khalaya 269 Battalion sac ralhrang sakhan chungah an pek ṭhan hna tiah theih a si. Hakha ahcun vanlawng ṭumnak a rem lo caah bank ah tangka a um ti lo i July thla ca thlahlawh an pe kho hna lo nain August thla dih hlan ah an pek ṭhan hna tiin kan theih. Falam tu ahcun thla dih ni September ni 30 ah thlahlawh an hmuh dih tiin kan theih tiah sac ralhrang kuttang fimcawnnak zung rianṭuanmi pakhat nih a chim. Chinram chungah a ummi pengkua lakah Hakha, Falam le Tidim khuapi pathum lawngah sac ralhrang nih ukhruainak an kalpi khawh cang tiah theih a si. Chinram cozah ralkap hna nih thlariat chungah officer 14 tel in sac zakhat leng an tlaih hna. Chinram cozah ralkap hna a simi CNA le CDF tangṭi phu nih thlariat chung lawngah sac ralhrang colonel pakhat le officer 14 tel in zakhat leng an tlaih cang hna tiah theih a si. Atu kum 2024 January thla in August thla tiang thlariat chung lawngah Chinram cozah ralkap phukomh nih Chinram chung khuapi la kahdohnak tal in kahdohnak an kalpi caan chungah sac ralhrang le an kuttang palik 110 an tlaih cang hna tiah CNF CNA in chimphuannak nawlngeitu Salai Thet Ni nih a chim. Tlaih a tongmi sac ralhrang le an kuttang palik pawl lakah cun unau pakhat le officer 14 zong an i tel i tlaih a tongmi zatuak 70 cu hriamnam he kan tlaih hna tiah CNF CNA in chimphuannak nawlngeitu Salai Thet Ni nih cun a chim. Rezua khuapi la kahdohnak le Matupi kahdohnak caan chungah a tam deuh cu tlaih an si i Matupi ah 60 leng le Rezua khuapi ah 39 cu hriamnam pawl he an tlaih hna tiah theih a si. Cu pinah sac ralhrang caah rianṭuantu dalan cheukhat zong an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi sac ralhrang le an kuttang palik pawl cu ralkap upadi ning in kan hren hna tiah CNF CNA in chimphuannak nawlngeitu Salai Thet Ni nih cun a chim. Palawa peng ah tualchungmi pathum tha an tong. Chinram Palawa peng tualchungmi pathum cu Rakhine ramkulh Zohdaw khuapi ah thilri kuat i an kal lio ah namte sawhnak hma he chungkhar hna nih an ruak in an hmuh hna kong Palawa tualchungmi sin in theih a si. Palawa tualchungmi pakhat nih September ni 8 ah khan pafa hna pahnih le an tupa pakhat minung pathum cu India ram ah thilri kuat ding in Rakhine ramkulh Cauhtaw lei ah an kal. An tlun ti lo caah chungkhar hna nih an kawl hna i an lu hmun dang ah an takpum hmun dang ah tiin an ruak in an hmuh hna. Thah an ton hi an kal lei maw a si, an tlun lei dah a si ti zong a fiang lo tiah a chim. Palawa peng Tanse khua ah ruak pahnih an hmuh i Hmunṭhang khua ah ruak pakhat an hmuh. Tanse khua ah an hmuhmi ruak cu an takpum hmun dang ah an hmuh hna i an lu hmun dang ah an hmuh hna. Namhma he an ruak hi hmuh a si tiah a chim chap. Atu bantuk in thah a tongmi hna hi mifir nih maw an thah hna, Rakhine ralkap AA nih dah an thah hna ti zong a fiang rih lo. Chinram Palawa peng cu Rakhine ralkap AA nih an lak i an humhak caah ukhruainak zong an kalpi i thah aa tongmi tualchung mi pathum kong he pehtlai in Rakhine ralkap AA nih zeitindah an kalpi lai ti zong theih a si rih lo. AA nih Palawa peng ah nuhrin covo a buarmi cu miphun buainak a karhtertu a si tiin GKO nih an thanh. Chinram thlanglei Palawa peng chungah Rakhine ralkap AA nih nuhrin covo a buarmi pawl cu Chin le Rakhine kar ah miphun buainak chuahtertu le a karhtertu a si tiah Global Khumi Organization GKO nih September ni 30 ah an thanh. Palawa peng ah AA nih umhmun khuarhram a thawkka in tualchung mi hna cu a ruang um loin thah, tlaih, minung muihmai lo tiangin tukvelh le mipi cung a nawlngeihnak a langhtermi ruangah Global Khumi Organization GKO nih atu bantukin thawng an thanh hi a si. AA nih anmah le mah kar buainak cu tualchung mi sual a phawt hna i fehternak zong um loin tlaih hna pinah hri in an hren hna i an tukvelh hna caah Rakhine ralkap AA nih tualchung mi hna cungah nuhrin covo an buar tiah a langhter. Cu pinah tualchung mi hna cu an innchung tiang an luhhnawh hna i an thingkuang tiang zong an bauhpiak hna. Chin hriamtlai CDF Palawa he pehtlaihnak nan ngei an ti hna i an tlaih hna, an hrem hna. Chin miphun hna cungah sac ralhrang uknak bantuk in uknak an kalpi tiah Global Khumi Organization GKO nih a chim. Cu bantukin Chin miphun hna cungah Rakhine ralkap AA nih upatnak zeihmanh um loin a cawlcanghnak le a tuahsernak vialte cu Chin miphun le Rakhine miphun kar ah a herh lomi miphun buainak karhter dingin tuahsernak a si tiah a langhter chih. Global Khumi Organization GKO cu Palawa hmunram ṭhanchonak kong, ngandamnak kong, fimcawnnak kong le ralhrialmi hna kong ah rianṭuan dingin a liamcia 2012 kum ah khan ramchung ramleng um Khumi Chin hna nih an dirhmi a si. Butalim peng kahdohnak ah sac 50 leng an thi, 40 hrawng an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Butalim peng chungah thazaang 100 leng in rallam sialmi sac ralhrang pawl an kahdoh hna caah 50 leng an thi i 40 hrawng an tlaih hna kong 96 Soldier PDF in ṭuanvo ngeitu Ko Ngian nih a chim. September ni 30 chun suimilam 12 tluk ah Butalim peng Kuro khua palik sakhan ah ralbawmtu an rak phan i thazaang 120 tluk sac ralhrang pawl cu Butalim khuapi lei an kir lio lampi ah dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih hmunkip ah rak raw in an kahdoh hna caah sac ralhrang lei in 50 leng an thi i 40 hrawng an tlaih hna pinah hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh tiah theih a si. Kudo khua palik sakhan in Butalin khuapi ah a kirmi sac ralhrang thazaang 120 tluk cu dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih lampi ah rak baw in hmunkip in kan kahdoh hna caah 50 hrawng an thi i 40 hrawng kan tlaih hna. A tangmi dang pawl cu an zaam dih. Sac ralhrang pawl sinin hriamnam tam ngai zong kan lak chih. Sac ralhrang nih cunglei in a rak kah bawmh hna tiah 96 Soldier PDF in ṭuanvo ngeitu Ko Ngian nih cun a chim. Kaphnih kar kahdohnak cu suimilam 4 chung hrawng a rau i kahdohnak a fah lio zanlei suimilam 3 tluk ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in voi nganak tlawm lo bomb a thlak pinah seh meithal zung in kahdohnak a tuah i September ni 30 zan tiang ah Mi-17 in sac ralhrang nih humhimnak a lak tiah theih a si. Kahdohnak cu 96 Soldier PDF tal in Butalim peng PDF, NGU Defense Ministry ralkap hna le Pakapha ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si i dothlennak hriamtlai phu lei in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo tiah theih a si. Mandalay Nantun Central Command Headquarter an kahdoh ṭhan i Deputy Battalion Commander pakhat tal in sac paruk an thi. Mandalay khuapi Nantun Central Command Headquarter cu 107 mm thalbawm lungruk in an kah ṭhan caah Deputy Battalion Commander pakhat tal in sac ralhrang paruk an thi i tlakrawh inn hnih zong a rawk chih kong Brave Warrior for Myanmar BWM in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 September 29 zing suimilam 2 le cheu tluk ah Mandalay khuapi Nantru Central Command Headquarter cu Brave Warrior for Myanmar. BWM phu hruainak in Shadow Mandalay phu nih mission 22 tiin 107 mm hriamngan lungruk in an kahdoh ṭhan caah Shan ramkulh chaklei kahdoh ding ah a kal dingmi sac ralhrang pawl an umnak tlakrawh inn le Lapakha ramṭhen zung ah a tla i puahkehnak a chuah caah Deputy Battalion Commander pakhat tal in sac ralhrang palruk an thi i 20 hrawng nih hliamhma an tuar. Hliampumi lakah minung pali cu an fak ngai tiah theih a si. Kan theih khawh tawk ah sac ralhrang pawl umnak tlakrawh inn pahnih a rawk i Deputy Battalion Commander pakhat tal in sac ralhrang palruk an thi. 20 hrawng nih hliam an tuar i cu chungah minung pali cu an fak ngai tiin kan theih. Cu pinah tlakrawh inn li zong a cungkhu an rawk dih. Lapakha kulh chungah hriamngan kan kahmi kuan hnih a tla i sac motor pawl a rawkmi an um tiin kan theih tiah Brave Warrior for Myanmar BWM hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Dohthlennak hriamtlai BWM le ṭangṭi phu hna nih Central Command Headquarter Lapakha cu voithum tiang an kahdoh cang. 2023 kum December thla ah a voikhatnak an kahdoh cang. A voihnihnak cu 2024 kum September ni thum ah a si i sac Vice Senior General Soe Win congtu Captain pakhat tal in sac ralhrang pasarih an thi pinah 20 leng nih hliam an tuar. A voithumnak cu 2024 September 29 zing ah a si i Deputy Battalion Commander pakhat tal in sac ralhrang palruk an thi tiah theih si. Kan dohthlennak ah hin teinak kan hmuhnak ding a nai cang. Mizapi nih thazaang chuah chinchin hna usih. Thazaang kan pe chinchin ko u tiah Brave Warrior for Myanmar BWM hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim chap. KIA le ṭangṭi phu nih Waimaw peng um sac sakhan pahnih an lak. Kachin ramkulh Waimaw peng Shango khuapawng um sac ralhrang caah a biapi bikmi sakhan pakhat tal in sac ralhrang sakhan pahnih cu Kachin ralkap KIA nih an kahdoh i an lak khawh kong KIA thonglaknak hrampi nih a chim. 2024 September ni 30 zinglei suimilam 10 tluk ah Shango khuapawng um sac ralhrang caah a biapi bikmi sakhan pakhat tal in sakhan pahnih cu KIA le KPDF ṭangṭi phu hna nih an kahdoh i tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Waimaw peng Shango khuapawng um sac ralhrang sakhan pahnih cu KIA le KPDF ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh cang tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih cun a chim. KIA le ṭangṭi phu hna nih an lak khawhmi sakhan pahnih ah hmunhma zohfelnak an tuah i sac ralhrang lei thimi an tam pinah an tlaihmi hna zong an um i hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh tiah theih a si. Kawlin peng ah sac nih bomb a thlak i tualchungmi pasarih an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kawlin peng chungah sac ralhrang nih September ni 30 ah khan raltuknak vanlawng pahnih in bomb a thlak caah tualchungmi pasarih an nunnak a liam i hliamhma tuarmi an tam tiah tualchungmi nih an chim. Kawlin peng Okang khuapawng Ainci khua lamṭhen ah sac ralhrang nih September ni 30 zing suimilam 11:50 tluk ah raltuknak vanlawng pahnih in pau 500 bomb lungli a thlak tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Kawlin le Cunhla khuakar ah kahdohnak a chuak. Bomb a thlaknak Okang khua he cun aa hlat tuk. October nikhat zing tiang ah minung pasarih an nunnak a liam cang. Hliamhma tuarmi minung pali cu an dirhmun a ṭha lo ngai. Bomb a thlaknak hmun ah minung paruk cu hmakhatte ah an nunnak a liam tiah Kawlin khuapi tualchungmi pakhat nih a chim. Okang khua ahcun tualchungmi lawng an um i dohthlennak hriamtlai phu an um hrimhrim lo tiah Kawlin Revolution KR nih an thanh. Kawlin khuapi cu number pakhat military ration hruainak in dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih a liamcia 2023 November ni thum in kahdoh hram an rak thawk i November ni ruk ah an rak lak khawh nain 2024 February ni li zing ah sac ralhrang nih thazaang tampi in an luh hnawh caah ni tlawmpal a rauh hnu ah an lak khawh ṭhan ve. Kawlin peng chungah dohthlennak hriamtlai phu hna nih kahdohnak an kalpi lo nain sac ralhrang nih timh ciammam tein tualchungmi hna umnak hmun ah raltuknak vanlawng in kahdohnak a tuah tiah theih a si. Mitche khuapi sac palik sakhan in palik pakhat cu hriamnam he Pakapha sin ah aa fonh. Magwe ramṭhen Pakhoku pengkomh Mitche palik sakhan in sac ralhrang kuttang palik pakhat cu hriamnam he Mitche Cunchang dohthlennak hriamtlai phu Pakapha sin ah aa fonh tiah MCKCDF nih September ni 30 zan ah an thanh. A luancia 2024 September 23 ah khan sac ralhrang kuttang palik pakhat cu G3 meithal zunkhat, kuanbawm pahnih, kuanfang 198 le kutcheh bawm lungkhat he dohthlennak hriamtlai phu Pakapha sin ah aa fonh tiah theih a si. Mitche Cunchang Pakapha sin ah aa fonhmi sac ralhrang kuttang palik pakhat cu a himnak hmun ah kan kuat i hriamnam pawl aa put chihmi he aa tlak ning in lawmhpinak laksawng tangka an pek tiah dohthlennak hriamtlai phu Pakapha nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Mitche palik sakhan le sac umhmun khuarnak hmunhma pawl nihnih chung luhhnawh in an kah hna i ralhrang paruk an thi. Magwe ramṭhen Pakhoku peng Mitche palik sakhan le sac ralhrang umhmun khuarnak hmunhma pawl cu nihnih chung luhhnawh in an kah hna caah sac ralhrang lei in paruk an thi tiah Black Eagle Drone Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih September ni 30 zan ah a chim. A luancia 2024 September ni 14 le 15 ah khan Mitche palik sakhan le sac ralhrang umhmun khuarnak hmunhma pawl cu dothlennak hriamtlai phu hna nih nihnih chung pehzulh in an luhhnawh i an kahdoh hna caah sac ralhrang lei in ralhrang paruk an thi tiah theih a si. Kahdohnak ah sac ralhrang paruk an thi. September ni 14 in 15 tiang nihnih chung luhhnawh in kan kah hna. Mitche khuapi um sac ralhrang pawl cu an dih hlan lo kan ṭhawl hna lai tiah Black Eagle Drone Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Cu kahdohnak cu Black Eagle Drone Force ABSDF volume pathum le tualchung hriamtlai drone phu hna nih ṭangṭi in an kalpimi a si. Nibaw khuapi ah sac nih raltuknak vanlawng in nithum chung bomb an thlak i tualchung mi pali nunnak a liam. Pahra leng nih hliam an tuar. 2024 September 28 in 30 tiang nithum chungah Chin ramkulh Tibaw khuapi ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi pali nunnak a liam pinah midang 11 nih hliamhma an tuar tiah TNLA nih October nikhat ah an thanh. 2024 September 28 ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in mibu umnak sang ah bomb an thlak i tualchung mi pali le Market sang ah tualchung mi pahnih an dihlak fonh paruk nih hliamhma an tuar i khuasaknak inn le chawdawr pahra leng a rawk chih tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in 2024 September 29 chun suimilam pathum tluk ah sac ralhrang nih Wainṭhual raltuknak vanlawng in Tibaw khua ah bomb an thlak i Tibaw sizung le a kangceh rawldawr pawng ah tla in puahkehnak a chuak i tualchung mi panga nih hliamhma an tuar tiah Ṭaang ralkap TNLA nih an langhter. Cu pinah Tibaw khuapi Khaling khua zongah sac ralhrang nih bomb an thlak caah kum sarih ngakchia pakhat tal in nu pakhat le pa pakhat chungkhar khat khuasami minung pathum an nunnak a liam. September thla chungah sac ralhrang cu a lamkip in a sungh caah timhciammam tein tualchung mi hna an umnak hmunhma ah cunglei in kahdohnak an tuah caah Ṭaang hmunram chung um tualchung mi 26 nunnak a liam i minung 41 nih hliamhma an tuar. Cu pinah khuasaknak in 47 zong a rawk tiah Ṭaang ralkap TNLA nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Shanghai ah shopping mall pakhat cu minung pakhat nih namte in a luhhnawh i minung pathum an thi, midang pahra leng hliam an tuar. Taluk ram Shanghai khuapi um Walmart mall pakhat cu pa pakhat nih namte in a luhhnawh i minung pathum a thah hna pinah minung 15 nih hliamhma an tuar tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Hi kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu palik nih kum 37 pa pakhat an tlaih. Tangka lei i harsatnak a ngeih caah Shanghai khuapi ah a rak lutmi a si i pehzulh in hlathlainak an tuah. Sianghleiruun a tam biknak hmun Changchiang khuapi ah 2024 September ni 30 ah khan a cangmi thil a si i namhma tuarmi pathum cu sizung an phak hnu ah an thi tiah theih a si. An takpun An takpum hmunkip ah thisen a khat. Ruahlopi in a cangmi thil a si caah zeihmanh kan thei kho lo. kan lung a caw dih tiah mithmutu pakhat nih a chim. Tuluk ram ah meithal hlei an phihkhar nain caan tlawmpal ah namte sawhnak a karh. A luancia caan zongah Tuluk thlanglei hmunram siangsangrun pawngah namte sawhnak a chuak i kumhra ngakchia pa Japanese rammi pakhat nunnak a 2024 June thla chung zongah Jileng khuapi pangpar dum pakhat ah America sianghleiruun cachim saya pali namte in sawh an tong. Cu pinah Yunnan ramkulh thlanglei hmunram um sizung pakhat ah pa pakhat i namte sawhnak in minung 21 hliam an rak tuar. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.